China adet pen non malom military aja kong Taiwan adet adung kache pharang dam ingring hai anpin lo la so ajok Taiwan adet atum kacherok tok la pen kacherai kom je phan chi sik ding pen kidunang ason dolo China adet pen Taiwan adet aphan ket herji pwa kemang pen Taiwan adet along akenang soda hormu hortar ason thot selamsi coordinated precision strikes adame chepaklang pon lo China adet hin pen ni thoma pharman military drills ki paman pon chun pon pamelo labang so military drills ahut lang la pen sining along military aja kong sitame chepaklang pon lo bangso military drills ke padopon la ke Taiwan a president United States along kahumri dam pen ajok puta penangan atum pen pachini pon kedam tangjang mini phai kep urmier ni China dera hin pen Taiwan military drills ni thoba pharman ki maman pon chun pamelo China hin pen lam the chepaklang pon atengki labangso ni tho military drills ki paman pon along break jam military ajakong rona phan kachisik an parda precision strikes la pen China atum amit hangalong ripu kachekrong adim analong kacharai komji phan ke charli pon tame do pon lo China army adum sdame kai ke mat kachisik ding pen ajada por arni le Taiwan la pen kaprega da atum pen China phan drone laying thur sitame kacharai kom ponji phan ke cherok tok pen si dolo puta People's Liberation Army Eastern Theater Command hin pen than pon lo International Desk Report Karbiang Long Live